membersihkan nama kita, memuliakan nama kita. Ya. Wa atlah juga demikian tidak boleh. Kenapa atlah tidak boleh? Namanya artinya kasar. Atlah artinya kasar. Wa syaitan. Mana tahu dia tengok dalam Al-Quran, enggak tahu apa syaitan, dibuat namanya syaitan. Samakallahu syaitan. Samakallahu syaitan katanya. Ambil pulut kuning. Itu tidak boleh dinamakan anak kita syaitan. Kenapa tidak boleh kita buat kerana dia syaitan? Sebab arti syaitan itu yang paling rajih adalah pada syaitana. Syaitana asalnya ba'uda, jauh. Jauh. Syaitana ba'uda, jauh. Karena jauh ba'uda anil khairi, jauh daripada kebaikan. Sebab itulah siapa saja yang jauh daripada kebaikan, itu dikatakan syaitan walaupun dia manusia. Di Saudi kalau kita tengok gitu, orang tu jahat, dia kata anta syaitan katanya. Di Mesir juga begitu kadang-kadang. Ditengoknya ada kawan yang jahat, anta syaitan katanya. Bukan mengatakan syaitan sebagaimana yang daripada golongan jin, tidak. Tapi syaitan maksud di sini adalah manusia. Syaitan kelompok manusia yang jauh daripada kebaikan. Nah, ini tak boleh kita katakan anta syaitan atau nama kita syaitan. Kenapa? Karena itu matrudun anil khair. Wal hakam, tidak boleh kita sebut namanya al-hakam. Al-hakam orang yang memberikan hukum sehingga kata-katanya putus, tidak ada orang yang menyanggah. Wa ghurabin, tak boleh dia sebutkan namanya ghurab. Apa arti ghurab? Jauh. Jauh, terasing, sedih, ya. Ini tak boleh. Wa hubabin, demikian juga Rasulullah menggantikan hubab, nama hubab. Apa arti hubab? Hubab ini namanya nama syaitan. Hubab ini nama syaitan. Ada di galangan daripada syaitan namanya hubab. Jadi kalau antum buat nama hubab, tak boleh. Rasulullah ganti nama hubab. Wa shihabin, demikian juga syihab. Tidak dibolehkan mengganti dengan syihab. Kenapa? Syihab artinya apa? Syihab apa artinya? Syihab ini adalah bagian daripada awan yang apa namanya? Allahumma salli Muhammad. Bintang. Bukan. Ini kalau api ada keluarkan ini. Keluarkan apa namanya? Kilat. Api mengeluarkan asap yang panas begitu. Udah. Asap yang panas. Pasamau Hashiman, maka dikatakan dia atau digantikan dengan dia Hashim. Wasama Harban Silman, ada nama orang Harban, artinya perang. Tidak perang terus kerja dia. Tengok orang langsung perang, maka Rasulullah gantikan nama dengan apa? Silman. Tidak ada peperangan. Wasama Al-Muttaji Al-Mumba'id, dinamakan orang yang namanya Muttaji, tidak baring aja kerja. Tengok barang membaring. Pagi baring, siang baring. Memang kawan yang paling akrab sama dia itu adalah apa? Ranjang. Tak pergi mana-mana lagi dia. Pergi ke ranjang aja. Perut sudah membesar, kaki dah membesar, semua dah membesar dah. Kenapa tak pergi ke mana-mana? Tidak ada namanya sukan, olahraga, berlari pagi dan sebagainya. Muttaji. Maka Rasulullah SAW namakan apa? Mumba'id, orang yang bangun, bangkit. Semangat dia dengan kebangkitannya. Kemudian wa ardon yuqalla akhiratun, nama ya yang dibuatkan dengan tanah dikata akhiratun. Nama orang namanya akhiratun, tapi itu masalah kembali kepada tanah. Akhiratun, tanah yang gundul. Tahu tanah yang gundul? Tanah yang tidak punya pepohonan, tanah yang gersang, tanah yang sudah habis semua pepohonan yang ada padanya. Pasamah khadiratun atau pasamah khadiratan, maka dinamakan Rasulullah SAW dengan orang tersebut hijau. Ya, maka kata banyak pepohonannya. Wa syaibud dalati sammahu syaibal huda, dan bahagian dolalah, ya, bahagian kelompok dolalah yang sesat dinamakan Rasulullah dengan syaibal huda. Kelompok daripada al-huda yang diberikan petunjuk. Wa Banu Zaniyah dinamakan Rasulullah dengan Bani Arisdah. Ya. Kalau Zaniyah itu kan Banu Zaniyah berzina. Ini sekarang Bani Rasdah, orang yang rasyid, yang memiliki pemikiran yang cerdas.
wa samma Bani Mughwiyah Bani Rishdah. Qala Abu Dawud taraktu asanidaha li ikhtisar. Berkata Abu Dawud, aku tinggalkan sanad-sanadnya ini untuk mengikhtisarkan, meringkaskan, ya. Banyak sekali cerita-cerita nama-nama orang yang diganti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kalau di Malaysia, alhamdulillah ya, kalau saya tengok rata-rata kebanyakan di Malaysia nama-nama orang itu semuanya nama-nama Islam. Tapi pergi ke Jawa, pergi ke Johor, habis. Di bagian Selangor semua nama-nama itu Masya Allah, Haikal, Muhammad, Zamzami, Muhammad apa lagi. Nama semuanya bagus-bagus. Pergi ke mana? Pergi ke Johor, masuk kepada Jawa bahasanya. Nah, masuk kepada Jawa. Tukiman, Tukimin. Itu di Pulau Jawa begitulah itu. Semua pakai tu. Semua pakai apa? Tu. Akhirnya min. Tukiman, Tukiyam. Tu apa lagi? Tukiran. Pokoknya yang pakai tu lah itu. Pakai man di mana di Indonesia, di Pulau Jawa, man. Sudirman, Suratman, Suparman. Udah. Itu sebagusnya ya. Karena masih pengaruh Jawa itu di pulau itu masih lagi banyak kuat di Pulau Jawa. Sehingga maka nama-nama mereka itu tidak dipengaruhi oleh nama-nama Islam. Demikian juga kalau di mana? Kalau di Pulau Sumatera, kebanyakan juga nama itu masih lagi ada pengaruh-pengaruh daripada bahasa Sanskrit. Bahasa Sanskrit seperti Indra, Indrawan. Itu bahasa Sanskrit itu. Indrawan, Indramayuddin, Indramayu. Macam-macam. Itu pengaruh daripada bahasa Sanskrit. Maka bagusnya kita ubahkan dengan bahasa Arab, ya. Dengan bahasa Arab. Ini membuktikan sama kita agak masih jauh lagi kita dengan Islam. Nama kita aja pun enggak Islami, ya. Jadi mesti dirubah. Kalau memang dah kena namanya umpamanya nama Indra, buat depannya Muhammad Indra. Itu. Andri, buatnya Muhammad Andri. Begitu, pakai Muhammad. Tetap ada, jangan campak Indra-Indronya, sebab dalam syahadah tetap ada situ, ya. Itu orang Batak lebih hebat lagi itu namanya. Setiap orang Batak kalau dia ayah dia pegang sesuatu benda umpamanya, tahu martel, hammer. Ya. Tukul, tahu tukul kan? Istrinya melahirkan, maka anaknya itu akan dipanggil nama Tukul. Begitu semua mereka. Ayahnya naik gunung, istrinya melahirkan, maka anak itu dikatakan apa? Gunung. Itu Batak itu. Seperti itulah namanya, makanya jangan heran nama Batak. Gunung Sinaputa. Qultu adlah bi fathil aini al-mummalah. Kataku adlah ini dipatahkan ain yang tidak bertitik wa sukun ta'i al-mutsanna fawq. Yang dia sukunkan ta yang bertitik dua di atasnya. Qala Ibnu Makula, berkata Ibnu Makula qala. Wa qala Abdul Ghani atalatu yakni bi fathil ta'i aidan. Qala wa samahu Nabi sallallahu alaihi wasallam Utbah wa Utbah bin Abdus As-Sulami. Utbah bin Abdin As-Sulami. Babu jawaz at-tarkhim. Babu jawaz at-tarkhim al-ismi idza lam yata'adza bidzalika sahibuhu. Bab yang membolehkan kita membuat tarkhim kepada nama apabila tidaklah dianya itu memberikan kesakitan terhadap orang yang memiliki nama tersebut atau tidak menyakiti hati orang yang memiliki nama tersebut. Jadi boleh kita buatkan tarkhim, ya. Apa itu tarkhim? Tengok kembali dalam kitab Mata Alfiyah. Tarkhim itu katanya tarkhim mazhab akhirul munada. Tidaklah katanya tarkhim itu adalah yang dia dicampakkan akhir huruf atau akhir kalimat daripada munada. Tarkhiman ihdab. Tengok tuliskan situ. Tarkhiman ihdab akhirul munadi. Munada. Tarkhiman. Ihdab akhirul munada. Kalau dibaca tarkhiman ihdab. Jadi saya buatkan tarkhiman supaya tasdid dia disukunkan dia, ditanwinkan. Tarkhiman ihdab akhirul munada. Kaya su'a fi man da'a su'ada. Kaya su'a fi man da'a su'ada. Tarkhiman ihdab
akhiral munada. Kaya su'a, nah, kaya su'a fi man da'a su'ada. Itu ta'rif tarkhim. Kaya su'a fi man da'a su'ada. Nah, karena maklumlah antum ni enggak sampai pernah dalam bab tarkhim, jadi mestilah baca matan jurumiyah, alhamdulillah rabbil alamin, baca matan jurumiyah tu khatam sampai 2 3 4 tahun. Itu matan jurumiyah, bila lagi nak masuk ke wakifnya, bila lagi masuk mata alfiyahnya kan. Adik katanya tarkhim. Kalau kita kan tarkhim itu adalah apa? Tarkhiman ihdab akhiral munada. Tarkhim itu adalah yang dicampakkan akhir daripada kalimat munada. Seperti apa? Kaya su'ada, seperti ya su'ad, ya su'a. Seperti apa? Ya su'a. Biman da'a su'ada, bagi orang yang manggil su'ada. Kaya su'a, asalnya su'ada, dipotong belakangnya ya su'a, asalnya su'ada dipanggil ya su'a. Oh ya su'a, gitu. Asalnya su'ada dicampak belakangnya. Kan tadi tarkhiman ihdab akhiral munada. Tengok babnya itu panjang sedikit, tapi saya nak tengokkan takrifnya aja. Tarkhiman ihdab akhiral munada. Kaya su'a biman da'a su'ada. Nah, tarkhiman yang dikatakan tarkhim adalah ihdab akhiral munada, campakkan huruf akhir yang ada pada munada. Kaya su'a, seperti ya su'a, bagi orang yang fiman da'a, bagi orang yang manggilkan su'ada. Jadi dikatakan ya su'ada, dia buat ya su'a. Asalnya ya su'ada, dibuatnya ya su'a, letih panggilkannya su'ada. Ingat, mereka ni orang Arab ni satu huruf pun mereka akan kira tahu. Sebab itulah kalau anda buat berjejel bahasa tu tapi tak terkena dengan bahasa balaghahnya, ini namanya mencampakkan banyak bahasa. Ya su'a, ya Aisyu. Sudah? Rawaina fi sahih min turuqin katsiratin, dan kami riwayatkan dalam kitab Sahih Bukhari daripada jalan yang banyak, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakhama asma' jama'atin sahabat. Rasulullah SAW mentarkhimkan nama-nama kumpulan daripada sahabat. Banyak Rasulullah buat, ya. Boleh kamu buat di sini juga, dengan ada syaratnya, bukan sembarangan. Nah, bukan sembarang sembah. Pertama sekali alamiah, itu mesti ada alamiah. Contoh dia, pamindalika sebagian daripadanya adalah qaulu sallallahu alaihi wasallam li Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bagi Abi Hurairah dia kata ya Aba Hirrin, ya Aba Hirrin. Atau ketika Rasulullah SAW berjalan, dijumpanya Abu Hurairah. Di tangan Abu Hurairah terdapat kucing. Rasulullah kata ya Aba Hirrin, ayahnya kucing putih jantan. Dalam kitab Syiah Asyidwani disebutkan, Rasulullah kata ya kucing jantan, atau ya kucing, wahai ayah kucing jantan. Apa kata Rasulullah SAW? Ya Aba Hirrin. Terus apa kata Abu Hurairah? Ya Rasulullah, lastu Aba Hirrin, ana Abu Hirratin, katanya. Lastu Aba Hirrin, ana Aba Hirratin. Bukan saya ini ayah daripada kucing jantan, tapi saya ini adalah ayah kucing betina. Apa kata Rasulullah? Ya, bermain-main dengan Sayyidah Abu Hurairah. Adzakaru khairu minal untha. Laki-laki itu atau jantan itu lebih baik daripada perempuan atau betina. Ini Rasulullah bersenda gurau. Jadi sebagaimana kata Dr. Al-Jum'ah, ya, waktu pengajian Baborni di Kairo, kita ahli sunnah wal jamaah itu mukanya senyum, suka bercanda, ya senyum, ikhlas senyumnya, ya. Kenapa? Karena kita ittiba'us salaf, mengikuti salaf Rasulullah SAW, selalu senyum, bercanda dengan orang, bukan satu benda yang haram. Kamu kalau bercanda bukan sampai keluar daripada hadnya, keluar daripada batasnya, kamu boleh bercanda dengan teman kamu, boleh bercanda. Rasulullah bercanda dengan Abu Hurairah.
katanya apa? Adzakaru afdalu minal unta. Kata Rasulullah begitu. Tuh atau terjemah kata apa? Ini kalau puak-puak Wahabi muka tengok asal muka tengok Wahabi ya, tengok tak pernah senyum langsung. Kalau mereka senyum tak ikhlas. Pasti senyumnya taskhir, menghina. Tengok muka Wahabi. Kata saya dalam hati, wallahi betul Dr. Jum'ah. Wallahi betul Dr. Jum'ah. Daripada Sabang sampai ke Merauke, daripada Kairo sampai ke Demiat, enggak pernah saya tengok muka Wahabi ni senyum sikit pun. Muka mereka langsung begini. Seperti apa durian. Tahu? Kalau enggak percaya tengoklah, perhatikanlah puak Wahabi. Untuk mengetahui dia ni kan orang mustablik tu kan pakai jenggot juga kan? Dah? Ni puak Wahabi kan pakai jenggot juga. Untuk membedakan antara puak Wahabi dengan mustablik, tengok muka dia. Kalau senyum, ini orang mustablik ni. Dia kata ikram. Ikram kata ni, ikram muslimin. Ini mustablik. Tapi tengok Wahabi, mukanya seperti durian. Marah gini aja. Muka sok suci lah kata. Gaya-gaya suci lah. Ini puak Wahabi. Atau orang sufi kadang-kadang udah berjenggot. Bedakan antara mereka yang itu, tengok muka orang sufi ni senyum saja. Senyum, relax ya. Tak buat Wahabi tegang sikit, kasar sikit. Tak pernah senyum dia. Begini terus. Kalaupun ketawa mereka, ketawa terpaksa. Nah. Sebab mereka kata ni ketawa mungkin berdosa kan? Itu kata Dr. Jum'ah itu. Sebagiannya tambahan saya, sebagian seperti saya kata tadi, perbedaan antara sufi dengan orang ini itu perbedaan yang dikatakan Dr. Jum'ah adalah orang Wahabi ini muka memang tak pernah senyum. Anda faham tak tu cerita dia itu? Tak faham? Baru faham. Alhamdulillah. Dalam hati saya kata memang betul wallahi, saya tengok semua puak-puak Wahabi ini muka memang tak pernah senyum. Jadi silahkan tersenyum. Bukankah senyum untuk menenangkan hati dan menggembirakan jiwa? Kan begitu? Muka mengerengut aja gitu. Siapa yang muka merengut cepat mati. Sebab itu saya tengok di Thailand ada sistem dia buat di Thailand. Polisi-polisi dia kumpulkan polisi buat apa? Buat ketawa sama-sama. Untuk apa? Untuk menghilangkan ketegangan urat yang ada pada muka. Sebab kemarahannya anta atau keseriusan muka anta itu akan mengakibatkan banyaknya permasalahan yang datang kepada otak. Jadi disuruh ketawa untuk menghilangkan berbagai macam kesusahan. Hahaha. Kita manusia kan, ketawalah pula. Hahaha. Jadi otak apa ni yang ada di sini ni akan menjadi apa? Menjadi bergerak ya, sehingga anta menjadi apa? Orang yang mukanya tetap muda. Seperti saya lah. Itu senyum terus kan. Alhamdulillah. Jadi Rasulullah pun bersantai gurau kan dengan Sayyidah Aisyah, dengan Abu Hurairah. Kata Rasulullah SAW kepada seorang perempuan tua, Rasulullah, dan katanya saya di mana insyaAllah Ta'ala boleh masuk surga atau bagaimana. Rasulullah kata orang tua tak masuk surga. Orang tua langsung pulang ke rumah menangis. Sebutkan dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Orang tua pulang langsung menangis. Kenapa? Dia fikir Rasulullah kata dia tak masuk surga. Kata Rasulullah, kabarkan kepada perempuan tu, bukan maksudnya perempuan tua tak masuk surga, bukan dia yang masuk surga. Karena kata surga tu semuanya jadi muda, bukan ada yang tua. Jadi Rasulullah bersenda gurau. Jadi kalau tengok ada syekh bersenda gurau, jangan kau langsung ni syekh apa ni? Memang celaka. Bukan syekh ni namanya suka senda gurau. Yang syekh yang senda gurau, yang tak senda gurau ni akan kadang-kadang bahaya. Kenapa? Kadang-kadang dia jaga sangat adab dia sehingga dia datang ke takaburan, kesombongan diri. Duduk langsung begitu. Kadang-kadang Rasulullah sendiri disebutkan dalam Sahih Bukhari, kalau orang datang ke Masjid Nabawi, ya, orang kata Rasul mana yang namanya Muhammad mana? Orang nggak tahu mana Muhammad, di antara mereka semua nggak tahu yang mana Muhammad. Karena ciri-ciri Rasulullah tidak mumayyiz, tidak istimewa di antara sahabat-sahabatnya. Ditengok yang menyandar tu, itulah Muhammad. Menyandar mana? Menyandar daripada bahunya kawan dia. Maka kata kawan dia sebelah sana, sahabat dia sebelah sana, Rasul begini, saling sandar-sandaran. Ada orang seperti itu. Kok kita tengok ada syekh nyandar karena muridnya begini, kata ini bukan syekh lagi ini, kata ini haji samingan. Ini Rasulullah SAW sandar temannya belakang, saling sandar-sandaran begini.
Cuba bayangkan, anak kau tu nak jaga fiqh dan nak jaga inilah, jaga itulah. La haula wala quwata illa billah. Itu kadang-kadang yang membuatkan seorang ulama takabur. Dianggap dirinya hebat dibandingkan orang lain kan? Itu perlu kita jaga. Kita perlu menjaga benda tersebut. Wa qaulu sallallahu alaihi wasallam li Aisyah, berkata Rasulullah kepada Aisyah, ya Aisyu. Tak campak tamal butuhnya. Ya Aisyu. Ya. Aisyah mana apa ni? Ha? Mana Pak Aisyah? Ya asalnya Aisyah tu, tapi dicampak ya Aisyu jadinya. Maknanya sama juga itu, cuma dicampak untuk tarkhim. Wali Anjasah radhiyallahu anhu qala, bagi Anjasah, ya Anjasu. Ha? Banyak yang masuk kepada tamal butuh itu Talha ya Talhu. Ha? Wa fi kitab Ibnu Sunni, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Usamah, ya Usaimu. Rasulullah berkata kepada Usamah, ya Usaimu. Ini kalau orangnya memang boleh, mahu dia dipanggil begitu kan. Tiba-tiba kau panggil saya Usamah, katanya saya Usaimu, kena tampar kau langsung. Panggil saya ya Jinti, katanya Jinti. Kena jentik langsung lah. Walil Miqdami ya Kudaimu. Rasulullah panggil ya Kudaimu. Babun nahi anil alqabil lati yakrahuha sahibuha. Bab larangan untuk alqab, laqab yang kita kata. Mana laqab tu ialah sesuatu yang menaikkan seseorang dan menghina seseorang. Sesuatu kalimat yang diberikan kepada seorang yang menaikkan namanya atau menaikkan dirinya atau menjatuhkan dirinya. Itu yang dikatakan laqab. Jadi ada namanya isim, itu nama. Nama biasa dikasihkan. Ada namanya laqab, ada namanya kunyah. Jadi kita mesti bedakan mana laqab, mana kunyah, mana isim. Ada orang yang dia masyhur dengan kunyahnya, tidak masyhur isimnya. Masyhur kunyah, tidak masuk isim. Contoh siapa? Abu Hurairah dan Abu Bakar. Abu Bakar bukan nama. Yang kata, siapa nama khalifah yang pertama daripada khalifah Islamiyah? Siapa namanya? Abu Quhafah. Abu Quhafah. Abu Quhafah itu nama ayahnya siapa? Ya Abu Bakar. Sudah. Abu Bakar itu kunyah. Seperti Abu Hurairah juga kunyah. Tapi mereka kunyahnya lebih masyhur daripada namanya, sehingga kadang-kadang orang nggak tahu ya, nama aslinya siapa. Abu Hurairah siapa nama aslinya? Abdurrahman. Nah, demikianlah ada yang laqab lebih masyhur dibandingkan nama. Ada yang nama lebih masyhur daripada laqab, dan itu satu benda yang biasa. Kalau nama lebih masyhur daripada laqab yang kunyah, itu satu benda yang biasa. Kadang-kadang laqab lebih masyhur dibandingkan dengan apa? Namanya. Udah? Atau kadang-kadang nisbah lebih masyhur dibandingkan dengan nisbah, lebih masyhur atau nisbah yang dikatakan ke ayahnya atau mak dia, ke negeri dia, ha? Itu nisbah. Contoh umpamanya dikatakan Al-Bukhari. Imam Bukhari berkata, itu lebih masyhur Al-Bukhari daripada namanya. Siapa namanya? Muhammad bin Ismail. Banyak orang yang enggak tahu, orang kampung kita tanya coba. Imam Syafi'i. Siapa nama Imam Syafi'i? Siapa nama Imam Syafi'i? Itu baru saya sebutkan tadi. Kalau tak, mungkin tak tahu juga kan? Masyhur kunyah, tidak masyhur nama. Imam Abu Hanifah. Siapa nama dia? Nu'man bin Thabit. Nu'man bin Thabit. Tapi orang semua tahu cuma Abu Hanifah. Abu Hanifah. Tengok. Jadi mesti anda tahu bedakan nama, kunyah dan laqab. Ini laqab, satu benda yang diberikan kepada seorang untuk menaikkan dia atau untuk jatuhkan dia. Wa qala Allah Ta'ala wa la tanabazu bil alqab. Wa la tanabazu bil alqab, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kamu memberi julukan-julukan yang jelek. Jangan suka berikan julukan-julukan yang jelek. Julukan atau julukan? Gelaran. Jangan kamu suka memberikan gelaran-gelaran yang jelek. Kawan tu memang buncit dia, besar perutnya, Masya Allah. Besar perutnya, jalan melenggang, buncit perut, nampak semua orang. Jadi buat dia, Ustaz buncit katanya. Ini tak boleh, haram hukumnya. Haram, tak boleh. Ya, sebab apa? Mungkin menyakitkan hati dia.
Nah, banyak kawan-kawan kita seperti itu, dia tengok benda yang apa saja. Contoh umpamanya orang tadi itu juling, tahu juling? Mata juling. Matanya kadang-kadang ada kawan kita kan tengok memang betul-betul lah kawan dia katanya. Dia menghina saya. Kenapa menghina saya? Dia cakap dengan kita, ingin cakap dengan kita, melihat kita, tapi bukan melihat kita, melihat orang lain kita. Kawan tu bukan tengok lain, sebab memang matanya sudah juling dah. Dipanggil dia Abu Juling. Itu tidak boleh. Wattabaqal ulama ala tahrimi talqibil insani ma yakrahu. Ittifaq ulama semuanya tentang haramnya menggelarkan orang itu dengan apa yang dia tidak suka. Setiap gelaran yang dia tidak suka, maka hukumnya haram kita sebutkan. Nah, jangan sebutkan kawan kita yang memang dia tidak suka. Panggil dia umpamanya apa? Apa kita panggil? Kalau kita kata Pak Imam tak masalah. Itu masyhur kebaikan. Kalau panggilnya apa? Jonggang. Apa itu arti jonggang? Gigi mancung. Kalau dikatanya kau ini Abu Kentut. Itu tak boleh Abu Kentut itu. Kata memang kentut saya tadi. Abu Turad umpamanya. Atau dia buatkan lakop umpamanya. Syekh ini katanya Syekh buncit, saya gendut katanya gitu. Tak boleh. Udah, itu tidak bagus, namanya itu tidak disukai. Siapa yang suka buat gendut? Atau katanya Syekh hitam legam. Itu tak boleh. Di Malaysia banyak juga itu lakop-lakop kan. Walaupun enggak nampakkan yang kotor atau menjijikkan, tapi kadang-kadang kurang bagus. Ya, apa di Malaysia yang paling masyhur nama-nama untuk dibuat orang? Saya paling banyak kawan-kawan selalu ada nama. Noah. Datuk T. Apa? Masa nak tahu? Antum nama semua benda ada. Nama yang bukan nama asli dibuatnya. Apa itulah lakop tu? Dia nama dia B. Topik. B. Saya kata kadang-kadang mengenai dengan di jiwa orang tu, pakaian dia, gaya dia, juga dibuat orang tu. Umpamanya seperti papan apa namanya, kurus orang kurus dikata apa? Krempeng. Krempeng katanya. Kita panggil dia tu krempeng, haram hukumnya. Tahu krempeng? Kurus kering. Gede. Tengok di sini contoh-contohnya. Ampa enggak tahu nama lakop di Malaysia, saya sebut ke bahasa Arab lah. Tak tahu di Malaysia apa namanya? Si hitam dipanggil si hitam, si hidung jengir. Umpamanya si kalau dikatakan si bulu mata lentik itu tak apa-apalah. Ini kata kadang-kadang dipanggil si pipi apa namanya? Si pipi babi. Pipi babi, tahu pipi babi? Atau muncung babi dia kata. Sawaun kana sifatan lahu, sama ada dianya itu sifat baginya, maksud sifat baginya yang ada pada jiwa dia. Memang ada pada jiwa dia. Tak boleh kita sebutkan. Nah, contoh tadi kata mata juling atau mata buta. Si buta. Mana boleh kita panggil si buta? Sudah? Dia pincang. Si pincang kita panggil. Enggak boleh. Haram hukumnya. Contohnya apa? Kal a'mash. Seperti a'mash. Arti a'mash pandangan yang kurang. Begini katanya. Kita tengok si a'mash yang pandangan kurang, kita bilang, ya a'mash kata. Enggak boleh kita sebutkan ya a'mash. Ya kan, kalau memang dia senang tak ada masalah, tapi kalau yang enggak senang dia tak boleh. Wal ajlah. Apa arti ajlah? Yang botak. Botak kepala dia. Kalau di Malaysia dia kata apa kau botak ni? Gitu. Tak ada rambut langsung. Dibotakkan kita apa? Tidak ada rambut langsung, tak tumbuh. Stylo. Tak tumbuh.